Perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Sentabi Pendeta Purba. Ya, kami pe ikut ersedate i bas orang Tuhanta enggo ipermuliaken Tuhan. Ya, jadi aku mungkin enda denga nge idahndu reh ku runggun enda. Ya, selama bas struktur denga langa memang pernah aku ku jenda khotbah, tapi di Cempaka Putih enggo melit kuakap empat kali. Jadi Cempaka Putih pe idahndu pendeta biasa khotbah bage kami jenda pertua diaken. Telu teruh pendeta, dua pensiunen, sada si aktif. E maka idahndu enggo pe lit catetan e bene kai ia bage. Sab, wah gelarna. Kurang pedena kami adi kukenca telu kam pendeta teruh. Tapi ya adi kata Dibata kebenaran me labo banci e jadi permainen ma bage. Ya, puji Tuhan. Jadi, enggo idahndu ndai gelarku Pertua Emeritus Hasan Sembiring Kembaren, bebere Tarigan Gersang, kempu Ginting Munte. Jadi dah kelah kari pertuturenta kam kari banca, min kari tah ipetandaken denga gia, enda lebe kupetandaken man bangku secara pribadi. Jadi, bahan khotbahta wari enda bagi si enggo isikapken moderamenta, e me ibuat i bas Lukas 19 ayat 28 seh ku 40, iogeken kami man banta secara tunggal. Lukas bindu 19 ayat 28 seh 40, bagenda katana. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang Jerusalem. Kenca ikataken Jesus perumpaman e, iteruskenNa perdalanenNa ku Jerusalem. Asum Ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me daerah Iuruk Seton, isuruhNa dua kalak ajar-ajarNa leben. Nina, "To lawes ku kota si arah lebenndu ah. Seh kenca kam kari ku bas kota e, idapetindu kari sada kelde tambat. Kelde si langa pernah iersak kalak, osari nalina jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka iosarindu?' nindulah, 'Perlu Tuhan.'" E maka lawes si dua kalak ndai janah idapetina kerina bagi si enggo ikataken Jesus e. Asum iosarina nali kelde ndai, nina empu kelde man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari babana kelde e man Jesus, ikimbangkenna uisna ku gurung kelde e, jenari sampatina Jesus ngersaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenNa, ikimbangken kalak uis i bas pasar. Kenca Ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah Iuruk Seton nari, mulai me ajar-ajar si nterem si ngikutken Ia ersurak-surak. Alu sora si megang, ipujina Dibata, meriah ukurna, perban tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen si i Surga ras pujin man Dibata." Piga-piga kalak Parisi si ikut bas kalak si nterem e ngerana man Jesus nina, "O Guru, suruh min sinik ajar-ajarNdu e." Ngaloi Jesus, "Adi sinik kalak enda, batu-batu enda kari si ngerana." Ya, seh jenda pembacanta, ate kami i bas ayat enda icubaken kami, ituriken kami kerna kai makna si terkandung i bas, jenari kari maka masuk kita ku bas kerna kuga kin kita ngalo-ngalo raja e, janah kuga kin raja e bertahta i bas jaman gundari, jenari kai kin si perlu sipersikapken lako banci raja e bengket tuhu-tuhu ku bas kegeluhenta. Si pemena kerna kataken Jesus perumpaman e, kenca kataken Jesus perumpaman e, teruskenna perdalanenna ku Jerusalem. Perumpaman kai? Adi sioge sope denga ayat 28 enda, lit je kerna perumpaman kerna duit emas. Perumpaman enda enggo iturikenna. Si iturikenna perumpaman enda man murid-murid ras man jelma si nterem, jenari maka ia bengket ku bas perikop kerna khotbahta bas wari enda. Engkai maka kita harus sieteh e, sebab banci kataken, ya, kenca ikataken Jesus perumpaman e, iteruskenna perdalanenna ku Jerusalem, man banta kerina, khususna man perpulungen, kai kal pe la lit ertina, me la nyambung ku japa pe dah bage ya. Maksudku gelah sieteh, bah, tahap demi tahap pelayanan Tuhan Yesus la terputus, labo terpenggal. Tapi e kerina idalanina bagi arusna. Sebab adi siperdiateken, asum enggo ndeher ia ku Betpage, Betani, e me daerah Seton, isuruhna dua kalak ajar-ajarna leben. Untuk kai? Gelah min ibuat kalde si nguda denga si langa pernah iresak kalak. Guna banci kari e dalanna seh ku gerbang Jerusalem. Adi siperdiateken enda secara megermet, engkai akapndu maka bere punana? Engkai maka sarindu ena teman nina punana? Perlu Tuhan. Maka bicara kita bage perlu Tuhan, Tuhan ise kin Tuhanmu e ninta ka. Oke. Sebab secara doni dahndu banci saja bage. Tapi enda perlu Tuhan. Adi arah e kita reh. Lit nge akapndu kira-kira beluhen IT si gundari asangken Tuhan e sebagai perancang agung bas pelayanenna. Katakenlah, sutradara agung si la terjului. Enggo irancangna kerina. Bahkan i bas ujungna kari si kidande sikataken maka batu e kari ngerana. Sebab la kai kal pe banci mbungkam Yesus bas ia nehken pelayanenna bas doni enda. Amin kematen pe la banci, sebab sieteh ujung daripada perdalanenna enda ia keke. Sebab enda enggo biasa kal sibegi ma bage. Kuakap bas Moria pe bage pe Mamre enggo biasa kal sibegi perikop si man kubahankenta wari enda. Tapi apakah benar mengerti kita sedalam-dalamnya apa yang dimaui Tuhan agar kita pakaikan dalam hidup kita? Ku je kita lawesna. Maka lawes si dua kalak ndai itantangina nali ndai, iosari, ma tehndu nge iosari, bahasa Karo nge asli kal e. Adi bahasa Indonesia, lepaskan. Jadi lit empat kali, lepaskanlah, lepaskan, lepaskan. Tapi aku sada sisi mamangkang ateku. Kuakap perikop enda enggo lit empat kali enda kari khotbahken kami pertua diaken, tapi kata lepaskan osari enda la pernah iangkat. La pernah iangkat. Padahal bage pentingna, engkai maka osarindu, osari perlu Tuhan, engkai maka osarindu bagena. Kira-kira, adi ndai bas ogenta Dibata e badia, janah adil bas penghukumen. Kira-kira kai nge si perlu siosari bas geluhta gelah teraloken kita Dibata e? Teraloken kita Raja si meganjang e, itadingkenna posisina i surga, e ingan si meganjangna, lanai lit terdauhen, tapi e pe itadingkenna, lepaskenna. Pilipi 2 ayat 5, meter ukurna. Penungkunenna man banta Mamre. Beda kam lit waluh Mamre Periuk, Mamre Tugu mungkin. Mamre Tugu, jadi arah lebe enda kosong Mamrenta, si bas Gading Serpong enda, teremen pernanden. Memang ja pe bage nge, gereja apai pe pernanden enda teremen. Yang si arah lebena usur kai pe. Jerakin perang barenda dah kam lit denga tanem bom, erdalan arah lebe ia musurkenna bage ia. Kai nge si ke si man lepasenken? Adi ma pernah kam ku pom bensin? Ngisi minyak? Dimulai dari proses, proses, proses. Geluh enda pe dahndu dimulai dari nol. Cegi ujung-ujungna ka pe pagi nol. Kai dalanna maka kam meganjang rukur? Sederhana kal, sederhana kal kubahan kata-kata man banta. Sabap la keri, sera keri, adi sibahan keri tinggi ilustrasina dan sera kal si inget sa. Maka tah enda nari pagi sekali nari, khotbah ku Gading Serpong enda gelah teh. Jadi dimulai dari nol, saudaraku, dan diakhiri dengan nol. Apa alasannya kita megombang? Seh maka kalak Jerusalem, ialo-alona raja e desken akapna kari gelah banci pelawes pemerintah Roma. Masalah ekonomi ras kai si debanna. Berarti beda persepsi. Sutradara surga ngatakenca maka ia reh menjadi kerajaan secara rohani, tapi dunia ngalo-ngalosa, ersurak-surak. Hosana, Hosana, muliaken Raja si reh i bas gelar Tuhan. Tapi ujung-ujungna kai? Ise ngetehsa? Enam. Lagi naga biadab kal e. E denga kal Hosana, surak-surak mulia kal ia pasu-pasu Tuhan, Raja si reh i bas gelar Tuhan ku doni enda. Tapi tik nari salibkan ia. Invokasio ndai ngatakenca kai? Adi bahasa Indonesiana, "Jika karena aku, berbahagialah kamu karena aku engkau dicaci, dihina, dan difitnah. Berarti kamu telah masuk ke dalam jalan salib." Wadi langkin pe la kueteh bagelah. Tegi bas Lukas 13 ayat 24 katakenna maka, pintun surga e kitik kal. Kira-kira, man banta Mamre, siat nge kita masuk e. Adi bagi percilangkota denga ngenca katangku. Ndai kata jalan salib itu. Engkai kap nu maka ilalui Dibatanta Yesus e sebagai Raja di surga nari reh, ilaluina jalan salib untuk kai? Moria. Gelah kam selamat, aku pe selamat. La lit si erban proposal man Tuhan, "Selamatken aku Tuhan," la lit. Tapi memang biak Tuhan e kin gelah selamat kita, la atena kita sada pe bene sabap kai lit hartana bas kita. Pelajaran katehisasi e, lit hartana bas kita. Kai hartana e? Roh Dibata e, ma lit katakenna 1 Johanes 4 ayat 4. Roh si bas kam e galangen asa roh si bas doni si jahat enda. Lang ndube kam jenggel begu e, ja pe kam lewat. Ya. Tapi ma aman-aman saja kam. Kami pe ndai aman nge nari. Ban tutusna kal ate kami, dan 6.30 enggo kami berkat tah gua kal nge kari ate kami. Luar biasa. Memang luar biasa Tuhan kita. Jadi adi bage dage pertuaku, uga denga me kari masuk surga ndai nindu ka, labo man pikiranken. Labo man pikiranken. Tapi mampu nge kam ngalo-ngalo raja ndai i bas pusuhndu gelah bertahta ia bas pusuhndu e. Ala ula nai kam, enda lang, reh ka kari Mamre ngerana mikin. Ja sen si bagenda ndai pe langa ka lari. Cuma mina ka ndukin ndai, sen ndai man calangen ari bagi kucuk, apa? Enggo kari ingut kamar e 3 hari muri e. Banci saja bage. Enggo me alo-alondu dage raja ndai e. Ndai hosana, hosana ninta. Ndai pe bage ka nge bas si lakonken perpulungenta ndai mekin, yang nuduhken bahwa kita memperingati itu. Memperingati ngenca kita beluh, tapi setuhuna masuk secara utuh. Aku pe 20 tahun enggo jadi Mamre dari pertua enggo emeritus enda. Ragu denga aku bicara dahar erkiteken enggo kudalanken e maka enggo aku masuk ku surga ndai. Aku pe kok la mungkin. Tapi ula kari bage ningku, lit ka ndai pertua enda ngataken, ca kita pertua diaken enda pe labo situduhken bahwa kita bahagia dalam Tuhan sehingga mesera kari untuk membayar calon enda, lit ka penisipen. Aku terus terang saja dahndu. Mungkin enda ceritana agak lucu sitik ya. Rembang ka bagah ndai pendeta ente dari bat orang tua, aku pe suriken ka sitik pendeta. Tapi la kueteh kari kuja ka maksudna mulihi petengtengndu kari ya. Tahun 86 aku erjabu. Enggo ndekah e. Maka wajar nge lit 10 kempuku gundari bage maksudku. Jadi, erjabu aku, perkakanku lit dua kalak, beru Tarigan ras beru Surbakti. Tapi sitik pe la cocok ras nande. Aku anak si nguda. Labo aku ngataken kam beru Surbakti, beru Tarigan ndai la mejile ya, mejile. Si man bangku pe guna pernah kang beru Tarigan, tapi Tiongkok nari. Ngena kal ate nande si beru Tiongkok ndai, beru Tarigan ndai. Ngena kal ate nande. Adi permen si dua kalak ndai, 10 menit ia jumpa, 5 menit rubat. Kuinget mau pedah 10, pedah 15 kan, oke, pendeta dikoreksi karena salah ya. Hamati bapa nandendu. Gelah ipegedangken umurndu bas doni enda. Sada anak kami sintua umur 1 tahun, lahir si nguda, 10 jam ia mate nandena. Dahndu, ningku bas ukurku, ban-ban kalak ka agama enda gelah lit damai pusuh manusia enda pe. Si kuikutken pedah 10 ndai, sebab kai? Adi kami si antar marenda, nandeku teras bapa. Adi kari man suari ia, sikap kira kap nete kami. Tanggerken kami ka nurung, la potongi pe. Ge maka dua binabin bas motor ai ku joh seh ku tading man ia, memeriah kami. Ihamati orang tua ndai, gedang atena. Di rumah kami nca tahan 3 bulan. Tapi bagem dilo Dibata, umur anak 11 jam, laus si. Kam kak dubani. Lagi nakan numis ngi petembilkan bas pusu e, hamati bapa nandendu, hormati ia gelah pegedangken umurndu. Gelap kidah doni enda. Sentabi lebe ya. Lagi 3 menit dulu, keri melonjak kari dan dulu. Labo, ya. Tapi ula keri tawa ngenca ingetndu. Situhuna khotbah enda agak merat kal enda. E maka kubaba kita tawa. Aku la kapang aku ngatakenca di luar, adi tuhu kin tuhu, adi lang kin lang, di luar si aku, upahindu tembakndu pe lo dade. Kam persoalan kami, piga-piga kami pertua diaken e. Kata tuhu kin, la uman belasen kenu suruh pertua, kata tengteng e kan, nina. Enggo erkai. Nah, e maka, enggo ndai situasi hampir 3 tahun, tapi bas umur warina ikuburken ndeharangku ndai, kai nina mama, nami ras mami, ia didilaki, 3 wari enda kari enggo me gantina. Payo. Mulai tehna kuga takaren keleng ate mama Biringena nandangi beru Tiongkok nda. 3 tahun. Gelap kuidah doni enda. Iban melalana pergumulan senina ras turang i bas Tuhan. Berkat aku ku Jakarta, kai kak ndu tongku. Tuhan, setengah persoalan Rasul Paulus lagi aku alami ini demi namaNdu. Aku siap. Em tutoku. E maka idah ndai ikatakenna, adi ihina kalak kam, icaci kalak, ipitnah kam erkiteken aku, nina Tuhan, berarti kam enggo erdalan bas kebenaran. Jalan salib. Jalan salib si idalani Yesus ndai me ah ndai jalan puncak pelayanan i doni enda. Itulah. 2 Matius 3 ayat 12 katakenna bage nge. Ise si nggit ngikutken aku, nina Dibata, i bas persadanna ras Kristus, harus ngenanami kiniseran. E maka adi akapndu kin ngaloken raja e gelah dat pasu-pasu kari. Banci ka kari kutukur kari mobil si mejile ndai. Kalak dilaki enda dahndu, untung kap bas Kristen enda pe lang dahndu dilaki umumna bas doni enda. Asa tambah kinibekenna da kam, diberuna pe tene tambahina. E maka adi, kai gelarna? Adi ateta kin ngaloken raja e gelah dat pasu-pasu si berlebih secara doni, labo kita lit bedana ras bangsa Israel si ngalo-ngalo Tuhan Yesus bas gerbang Jerusalem enda. La lit kita bedana. Saja-saja nggeluh kita bas zaman enda, zaman now enda bagelah. Ya, si luar biasa. La pe je kita banci si aturken jelma ndai pulung, banci si aturken kerina segala macam. E kap luar biasana e. Tapi kerina kalah e ras CCTV Dibata. Lo kira akapndu lang. Kai si lit gundari ilmu pengetahuan enda, lo lit sitik kal pe e banci menyaingi CCTV Dibata. E maka nina ka temanta enda ndu pagi, pengadilen terakhir e. Ah, megeluhndu sanga e doni, dah ku ja kam dage tama nina. Jam kam kari tama, enden kari pergeluhndu selama enda. Iri ka kam ngenen kalak ah mobilna mbaru. Merepot e. Ai lot ia, lanai betuhu, ai pengadilen si adil-adilna ka. Tehndu kin i bas ogenta ndai, Dibata Maha Adil Agung. Dia tidak akan melewatkan dosa. Dia hukum dosa. Tapi, uga carana ngukum dosa? Mengetndu diberu perlua-lua. Ibaba ku daerah wilayah Romawi. Dah kam jebak Yesus kap atene. Sebab nina imam-imam ndai, biasana di bagenda ia kasusna, guru, ibenteri seh mate. Memang di bas wilayah Jahudi, Israel ia, oke, dibenteri mate. Tapi enggo babana ku wilayah Romawi, dah kam jebakna kap atene Yesus e. Lu terjebak. Kalau enggo di atas Yesus, takal enda si isina otakta enda, lang lau tu. Kai kak nina Yesus? Payo katandu e biasana dibenteri. Tapi gundari bagenda saja, ise kam dage la erdosa benteri ya. Laus kalak ndai kerina. I bas pemerintah Roma pe la tercerna, turturna, i bas pemerintahan Jahudi pe la kena jerat. Itu Yesus kita. Mau kam apain? Em tendu siajari, em tendu ertina erbuni-buni kita erbahan si salah, gelah ula pagi dahna, dahna. CCTV nai enggo lit nai nari mulai kin tembe doni enda seh ndigan pe. Di bage dage repot kak nggeluh enda nai pertua nindu lang. Asal kam nggit patuh man kata Dibata, isemalkenndu kam dalanken si mehuli, aman kelewet. Amin pe mungkin kesahndu e secara dunia la aman, tapi tendindu ras Tuhan. Apai pilihndu? Enda kune maka la gampang enda. Enda la tu bage ndai. Isuruh kami er-PI marenda. Ertelepon suruh ku Jakarta. Engkai maka bage? Memang enggo me berkat, tapi tambat kelap nahe. Enggo disuruh kita jadi perkakas Tuhan, la ban bebas totalitas, tambatken jah, tambatken je. Erkai kita. Aku lit mera temanku, sada minggu, sada bulan jah, telu kali ngisi pulsa. Guna ertelepon lalap ku Jakarta. Enggo erkai kita. Daging kita ingan caku jai, sia-sia pekerjaanta. Untung kal arah Dibata, pa naka enda man sampaten kan nge ku loluh ungah tena. Maka aku la kera pake runggun, la pernah pake kena jadi pimpinan so kai, agak-agak disiplin militer sitik, agak repotna. Adi ise terlambat nembeh kang ateku bage. Pe lanai daur. Kira-kira kak ndo ya, maka reh rajah ndai ku doni enda, iban ngenana nge tena kita tah gua. Ban ngenana tena kam kerina Moria. Kurangkenca uang masuk eda kam, korupsi pe suruhndu kang perbapan e lu. Ai maka ula kal sempat ngalauken raja e, gelah kal aku pasu-pasu berlimpah segala macam. La mungkin, sebab kai, kalak si la erdibata pe pasu-pasu ka. Mate ka. Maka mbue nge kalak korupsi enda pe hartana berlimpah-limpah. La erdibata. Ragama ngenca ia. Kita enda gereja enda, apai kita si ragama Kristen, apai kita si jadi orang Kristen? Apa ya? Adi beragama dah ke berkelit ngenca kita usuri. Tapi orang Kristen adalah orang yang sejati mengikut Kristus. Berani dia dicaci, berani dia dimaki, berani dia dipitnah, ipalitken si la tengteng, si la payo, idalankenna. E pe haleluya nina. Mapang kita bage. La kam sinik kam kerina la beluh lah. Lang aku nggo erlajar ku rumah, berngi rebi dah nunggu, nggo bas nipingku pe kai si man belas kenen. Antara tunduh aku ras lang, nggo ngeranai bas. Kak du kari main-main. Sebab kita kami kal latah, keterbatasan kami ras kekurangan kami, iteh kami kal. Ula min sempat kari icurnaken Dibata arah pelayanan kami. Bage bas. Maka ndai Nora pengatakenca bage, ban lit ka kempu man ingan i rumah la banci ditadingken. Jam piga kam kari seh jenda, Pak, nina. Seh kira kam jam 3. La kueteh, Gadis Serpong e la kueteh jani. Permulihna pe kelu teh tah rasisi kari aku ningku. Singgah denga kang nina pertuah kari arah Pengumben, dah kam arah Capi kari lo kuang kam mulih e, makana. Ertina madinlah terang-terangen, lo pedah, ibaci nge kari, gampang nge kari, tapi nyatana kai meleset. Tuhan tidak ada seperti itu. Dia datang, disuruhnya yang mengambil keledai, tidak ada yang bertahan. Kita pe, adi idilo Tuhan kita bersiap. Dilo Tuhan kita untuk segala macam, apalagi kari pemilihan pertua diaken. Jangan sekali-kali menolak. Ini aku, Tuhan. Gila kak ndupai aku tanggo kari diskusi kam ras pendeta ya. Aku kubegi denga enda dahndu, sitik kal melenceng ya. Kubegi denga, kami pe lit denga utang kami petugu. Ya, enda pe lit denga utang nina kubegi. Maka bicara la pe kari mekapal amplop kuban dulu masalah. Artina si kukataken e bagenda. Lit kak ndu bayaken jelma dibanding Yesus? Ya, Mamre, isi kita meteh saya. Kai enda alasenta maka banci kataken bayaken Yesus ras manusia? Ma ingetndu asum Yesus ras ajar-ajarNa isuruh pemerintah Romawi nggalar pajak. Adi ogendu kin Pustaka Si Badia. Lit kin lah kita ngoge Pustaka Si Badia jenda rutin tiap wari. BGA nina ka, kai BGA? MB. Oh, aku dah ke makanan gratisan ndai kalau pikir. Iya. Jadi, nggo ka kita baca alia gali-gali kitab bikin. Cek la sieteh ninta gagari. Dadu, meling me kita kade. Padahal Yesus ngatakenca, "Gundari pe kam enggo ras aku i Firdaus." I Firdaus denga nge lang aku surga, ula kita kari. Ula gerak nunggu lit ku surga, jelma si mate ndai lit. Tapi Firdaus e pe enggo. Saat nina pemasmur pe mekin, "Lebih baik aku di pelataranmu satu hari." Nah, karena bas pelataran Tuhan e pe ia enggo berkelimpahan, kita gua. Maka lit utang ninta ndai. Malang kami kita bas pelataran e pe, aronku. Masuklah kita ke pelataran Tuhan itu. Semua. Jangan satu persatu. Karena Tuhan juga memanggil bangsa Israel keluar dari Mesir, tidak ada yang harus tinggal. Kambing dombanya semua ikut. Enda melala denga tading bas kita, reh kita ku Tuhan ninta. Enggo me persiapkenndu dage pagi si lampas ndai. Kai si man babanndu ku Tuhan. Bersembah kam man Raja si enggo ndai iperingeti kita. Mbera enggo ya, puji Tuhan. Aku ningku ndai, jam 3 nari lanai tunduh. Si Nora nikapken susu kempu ka usur berngi e. Sada jam sekali medak, sada jam sekali medak. E maka la terarap kerdakan. E maka aku kandir dakan, kugulai ka sayurku, kuban ka ikanku, mana aku, e maka kuberkat. Ya, aku apa adanya kukatakan. La lit sitik pe kutam-tamburi, sabap bagenda kita. Jem kak kita momon enggo sialoken raja e, la raja e ngerajai pusuhta, sehingga momon ilo dahin kunena, enda me dahin pernanden. Sakit ia. Em kali ke arah Kupang apa bagenda. Ban waktu teman-teman denga tukur-tukur kena ka bajuna, tukurna ka e kami kin. Jadi enggo dung erjabu dah lanai tukurna si pe. Maka nina, "Kam enggo berbeda kali ya, Pak, ya." Kai maka berbeda nindu? Lanai pernah tukurndu bajungku pe gundari. Reh ka nina si bapa ndai. Kuetehndu kin, adi la engkawil, lang adat cikan e maka kawilina, maka berekenna umpan. Enca enggo datca ikan ndai, malah ndai ubarna umpan nina. Oh, adi bage merandal, nina nande ndai. Berngi tunduh ia kuncina pintu. Mak e, aku mau masuk. Lit kin nelayan, lit kin tukang pancing, ras ikanna ia medem. Kak kita usur enda, jile siban, sikap siban sanga langa jadi man banta e. Kenca enggo jadi man banta e mekin. diberu tukur-tukur enda, gundari nge enda kurang. Asa kai tukurna e, mampu kin ia nukursa kerina? Lang. Enggo adi sikeleng-kelengen kam, sikuning-kuningen kam i rumah, sisambat-sambaten kam, ise kal nge merawa nake ia? Lit merawa tetanggandu? Enggo kai maka la siban? Gelah kal duduk raja ndai tengah-tengah kegeluhen jabunta e. Ai maka silakokenlah ya. Ya. Jadi kembali kita ku bas bahanta ndai. Ya. Asum iterusken perdalanenna ikimbangken kalak uis bas pasar. Kenca ia enggo ndeher ku Jerusalem ngincuhi uruk seton nari, mulai me ajar-ajar nterem ngikutken ia ersurak-surak alu sora si megang, ipujina Dibata, meriah ukurna perbahan tanda sengget si idahna. Erkiteken lit tanda sengget e ngenca erbahanca jadi sada hal. Kalak Jerusalem ndai ras ajar-ajar ndai ersurak-surak ia. Bicara la lit tanda sengget ndai, surak ndai perlu lit. E maka kita gundari. Apakah kita kendahinta mejile, pejabat kita, mbue ka sialoken pasu-pasu, je ersurak kita, Dibata luar biasa, rajaku memang luar biasa, tapi enggo kenca reh masuk kita ku bas dalan si lanai siangka e. Ku Pakjapi kelihi la lit dalan keluarna. Diam kita. Jadi perenungen bagas man banta e. Aku dahndu bas kejadin si terakhir, kai bencana alam i Sumatera, ku Tapanuli. Lit kin nampati Hotman Paris? Hah? Olo Tambunan. Oto Tambunan, lit kandu ia nampati? Si, wah, Opung ah si di atas ahu Surasi Panjaitan, lit kandu nampati? Kristen ndai ia. Tapi kai nina nande Yesus jenda, "Adi kusuruh muridku enda ngadi ersurak, batu enda ersurak, KDM dari Jawa Barat bersurak." Kita di mana? Jadi perenungen bagas man banta, ula kari siakap kita enda, "Aku ras Tuhan e denga," ninta, tapi Tuhan e la ras kita. Perasanta ngenca ras Tuhan e kita, tapi la kita pang sitik pe berbuat untuk temanta ndai si enggo gedah-gedah, lanai tehna tepi goncine. Rumahna pe lanai tinganisa. Mungkin agak berat siakapndu sitik khotbah enda, tapi aku ngingetken man banta, gelah sempat kita terlena i bas kita merasa nyaman bas kai pe. La lit masalah. Setuhuna kekristenan itu, kalau sempat kita nyaman, tidak ada apapun masalah diberikan Tuhan itu, perlu kita bertanya sama Tuhan, "Tuhan, nggak percaya kau sama aku sehingga kau nggak berikan masalah?" Lo keri siakap enggo, lanai lit masalah, enggo bagenda me kepeken kalak Kristen ndai, maka pas nina pertua kami ndai, pertuanta ndai bikin mesera kal buat pertua. Kita kan bas senang nai pe sini ia, kalak Karo dah kan bage, bas susah nai teriak ia, di bas senang e sini ia, inikmatina sendiri arah durua. Lanai bon bahanen si bagede. Marilah kita bersama-sama mendapatkan berkat-berkat Tuhan itu. E maka di reh ndai ku jenda, lepaskanlah kesombongan e, lepaskanlah keakuan kita. Kai kin berhala akapndu si terjadi gundari bas secara umum kalak si ersembah man Tuhan? Keakuanna. Keakuanna. La nggit megiken nasehat kai pe, la nggit megiken masuken kai pe, iakapna si benarna. Ya, puji Tuhan, adi la lit bas kita enda bage. Aku terus terang saja. Bagi sound leader enda pe dah ngenen kita bage ma, puji Tuhan, kal rendai atur namin ma, kai gelarna, semangat si luar biasa ya. Dari nyanyi itulah kita ekspresikan jiwa kita sesungguhnya kan. Nah, e maka gua kin di laguna, tuntutan lagu e bage kalak si ndaiken mekin. Enda lang nomor 75 pe, "Nen iluhku mamburena," tapi cengengesen kita. Kuga kak dunia Dibata ngenen kita di bage. "Nen iluhku mambure Tuhan," ninta, tapi tawa senyum kita. Labo dalih. Ertina enda sebagai penginget saja man banta. Maka senina ras turang bas kekelengen Tuhan, bas Minggu Pasion enda, kita arus namin dah kam mengharapken raja ndai bermahkota emas, duduk di dalam tahta yang luar biasa, bage me. Tapi itu adalah secara dunia. Emas dan perak dan tahta tadi dalam kerajaan Tuhan tidak ada artinya. Nggak punya nilai di sana itu. Bagi manusia nggak ada punya nilai. Ya, maka bertentangan kal kai si harapken bangsa Israel, Jahudi, ras kerina murid-murid, bahwa akapna kin gantiken si Daud. Tapi nyatana lang. E maka ujungna, salibkan. Salibkan. Adi bage ia, kai si man perubahan kita gundari? Adi ndai si peringati sebagai Minggu Palmarum, ya, i ja Jesus reh ku Jerusalem, ku gerbang Jerusalem. Tehna kal e bahwa i je me ia pagi bakal mate, tapi mate ia guna nelamatken manusia. La ia sitik pe mundur. E maka, totonta man Tuhan. Adi reh pe masalah kai segala macam, labo peraten kami, Tuhan, peratenNdulah jadi. Ula si soali Tuhan. Ula si atur Tuhan. Yuh, engkai nari kin maka bagenda kal jadi, Tuhan, manenge ben, aku pe tutus kal ateku sekenda, ban ka bagi Nabi, kai ndai, Nabi Hizkia. Langa kita japahna pe ras Nabi Hizkia. Nah, jadi adi bage dagena tentuna. Adi pengarapenta nandangi Tuhan e terjeng doni enda ngenca. Adi katakenna bas 1 Korintus 15 ayat 9. Adi pengarapenta nandangi Dibata e, Raja e, hanya terjeng doni enda ngenca, nina Rasul Paulus, kam me si, kam ngatakenca, labo aku, la kerian dia. E maka ula pengarapenta terjeng doni ngenca kerna Yesus kita e, ma bage? Nah, nai me nggo kukataken bahwa Yesus kita jauh lebih kaya dari siapa pun. Summarekon nindu lang. Sama enda daerah Summarekon kam enda mekin. Kaya ndauh Dibatanta e sang Summarekon. Kai akapndu maka lang. Ma i bas ndai, ningku ndai ma suruh pemerintah Romawi nggalar pajak. Suruh Yesus murid-muridna ku Danau Toba. Ku Danau Toba ningku, ku Danau Galilea. Tau tangkap ikan ja. Datndu kari ikan si pemena mis bubak babahna. Buat kari cukup nggalari pajakta. Kai maknana? Kai kedua anakna ya. Adi senta dah kam bas pundi-pundi saja pe cukup dengan impansa. Bahkan sungkun gereja, lit kang si senndu, ih, sangana kal pesket gundari enda ninta. Adi Dibata la bage, bank pe lanai cukup nampung senna. Seh maka babah ikan ah pe pakena nampung senna. Tiku jadi kita erlebuh adi la ku Tuhan ya. Aku ben lit ka kudandu kebaktian bas Mawar Saron, piga-piga kali lit denga merenda almarhum Jacob Nahoe. Kai nina akapndu? Saya tidak menjalankan les membangun gereja yang 100 miliar. Karena kalau saya menjalankan les berarti saya melecehkan Tuhan saya. Tapi la terpakai kita kal bas gerejanta bage. Tapi maksudku ngatakenca, berdoa dan berpuasalah untuk Tuhan kita itu. Em si mesrana kal lakoken bas GBKP enda. Berdoa dan berpuasa. La nggit piga ikut bas situasi si bagedi. Yakin kam, adi pang kam ujisa, ujilah. Sabap nina pe Tuhan, ujilah aku. Aku yakin aku. Piga majelis jenda berdoa puasa ia, la ndekah tergalari tangndu ndai. Aku langa kai aloken runggun ah usulku. La enggo 3 tahun si lewat usulken. Mari kita berdoa sekali seminggu di gereja kita. Ningku, man perjadiaken. La kai nggit. Enggo aku bahan, malah banci kupaksa. Lang yakin kam, teklah kam. Turiken man Yesus kai keperlunndu e, yakin kam. Lebih ku jah pe kari iberekenNa ruko enda man bandu. Ya. Ingetndu pagi, pernah ka jenda khotbah merenda pertua ndai tah enggo mate, ndai tah lang nindu ka pagi, lagu tah bage. Tapi maksudku ngatakenca, imanta man Tuhan bage ia. Ula siban iman recehen. Iderken lis nina. Banci-banci saja nge, tapi dah ndor erkiteken enggo me mampet, buntu kal e, lanai lit ku ja pe dalan keluar maka sipakaiken si. Nah, e maka rajanta enda pe raja si memang labo teridah, labo banci sideheri, maka i bas Perjanjian Lama pe ia i das tabut perjanjian. Tapi si Musa, si Harun, ras si Samuel banci komunikasi ras ia. Gundari pe banci kita komunikasi ras ia. Bagi katangku ndai, doa itu adalah hanya sekedar relasi. Lang nung kal ise pe kam erdoa di daerah sindu ras Tuhan e lit, percuma nge. Tapi di relasinta cocok, payo ia. Katangku ndai, impalku Ginting mergana. Bicara ku lalar-lalar bage arah Gading Serpong enda kam. Dahna dalan e. Pasti nge, mari sina, mari impal naik kam. Tapi bicara lang, tukang ojek i je, "Pak, ojek, mau ke mana? Grab?" Yakin kam? Tapi erkiteken lit hubunganndu, relasindu ras ia, idahna kam geruah-geruah. Pasti. E maka ingan curhat si paling utama kal i doni enda, e me Tuhan, Tuhan Yesus. Amin pe mungkin labo begina atendu, la mungkin la begina, ia hanya sejauh doa. Adi teman curhat doni enda dah kam bikin, lain petundal, lain pedempak, lain. Berarti oke punya, bas Gading Serpong enda. Lang dah kam lain pedempak, lain petundal nina, min serentak ka kal ia melaskenca si bage deh. Bage kakin. WBNT tempa temanta kal. Tengah kam bas YouTube ah, melala gundari bage. Ya. Ula kira kak du teman duduk sada bangku e, sada meja kam, je enggo minem kam. Tek kam langa bo tentu e. Tapi temanndu kari si ngkritik kam ndai pe langa ka bo tentu musuhndu. Ise nari dage manteken. Ya, bapa nande senina turang. Ise nari dage manteken. Hanya Yesus. E maka ningku ngajarken si haji pe aku mulai enggo kenca isidiken, e kata pesanku terakhir. Sekali Yesus, selamanya Yesus. Ula sempat gadaiken gara-gara mejile ka kal arah jelma ndai dahndu. Gadaiken ka kinitekenta. Ningku ndai enggo kataken, dimulai dari nol, kembali ke nol. Kecuali di bapandu kin pemilik KDH, pom bensin ah, ela dari nol lalap penuh. Nah, Raja yang mendengar suara umatnya, makana ula kal sempat kita enda curhat man tetangga, apalagi man teman si labo kal, malik nge bas persa si badia enda, ula kin turiken isi pusuhndu man kalak si la nandai Tuhan nina, kita nggit kal usur bage. Maka kuidah pe pagi ndai soal jawab kal si Ali Miron ka ras kalak enda dahndu. Ia genjang kal, kuakin maka otakna kal pakena kalak ah ndai, enggo pe sikataken, Dibatanta memang luar biasa, enggo luar biasa, engkai kin maka harus mate naka. Emang otakna si pakena. Kai maka harus mate? Itu kan ditunjukkan berani kita pun harus memang mati untuk menjalankan kebenaran itu. Kai si dalanken e, sabap nina pe bas Johanes 12 ayat 14, kai si kudalanken enda pagi, idalankenndu kang, bahkan galangen pe pagi, si dalankenndu asang kudalanken, Tuhan Yesus. Berarti kai? Termasuk mati dalam dosa. Adi ndai enggo isalibken ia i Jerusalem untuk keselamatenta, ulanai kita erdosa. Mepang kita, Mamre, lanai kita erdosa ku belakang enda, ku depan enda. Saat dia dosa denga kam, berarti salibkenndu denga ka Tuhan e. Bage ka pe Moria, ma bage? Ulanai kita erdosa. Bisa erdosa pe ula gejekken. La pe gejekkenndu iteh Dibata nge. Lo lit ngandu cebuni. Ya. Mungkin kita, kai gelarna, jenda kam rata-rata si erdahin kuakap jenda kerina mai, ya, kota pegawai lah, kai lang di kami arah Tanjung Priok kam melala perengge-rengge, termasuk aku. Ya, perengge-rengge nina kalak Tapanuli. Ya, jadi banci saja kita dahndu teraniaya secara sistem, tidak adil. Kita Kristen. Kira-kira kita pengikut Kristus. Labo dalih. Doni enda ntisik ngenca, inganta singgah ngenca. Lo persoalen. Tapi aminkenlah, ketika kam udah mulai dihina, udah mulai kam icaci maki, udah mulai kam ipitnah erkiteken Kristus, Bersoraklah kam. Tapi ula erkiteken kam lepak perdalanndu jah, enggo ka pecah bandu kudin taneh kalak ai, ya wajarlah kam merawa ena mungkin. Ya. Maka dage, saudara-saudara, di Minggu Passion ini kita dihadapkan pada pilihan. Ya, nandangi seh me khotbahta enda, ula keri mamang tendo. Aku pe, aku je kap sitik kal dahndu. Usuna enggo ka, ndekah ka aku la melayani. Asal la aku melayani, sakit aku. Em repotna, la aku melayani, sakit aku. Situhuna, la kuataken man pertua e, la mulai ari Rabu ndai, tanku e pe lanai banci nulis, enggo agak tremor. Kundul pe aku enggo tertandai bage, lanai lit gegehku. Tapi kutaken kari bana tah gulup ka kari ukurna ia si liturgi. Ndai pe dalan e bage kang ningku kusinggung sitik, bicara tukaren kita posisinta pertua gua ningku. Ya aku la siap nina. E maka reh ningku man Tuhan, izinken kal aku. Amin terakhir gia kari enda aku ngelayani. Nehken katandu Tuhan, izinken aku. Lebih asa si terserah Kau Tuhan. Tah la kam keri pang bage. Aku seri katana nge. La pe mulih Gading Serpong enda nari ku rumah, mulih ku ja, ku Dibata. Amin. Dike di mundur kalak Karo dahndu. Diberu enggo dua. Ya, iban mate mernda sada bage maksud kula kari. Lit ka peluang e tema mereka bikin. Anak empat. Empat nanggo erjabu, 10 kempu. La kin akapndu enggo sor metua kal menurut kalak Karo e. Enggo kai denga deba man timana lo. Adi bagenda kal susahna jaman enda. Bayangken uin, reh ka nina Dok Toni mikin, tahun 2035, emas enggo 5 juta per gram. Kai nari me kari tukur kita. Tapi lit kerina kaitenna ku jenda, ula gerak nuku, ih, ku ja deba babai pertuah tindu la bage. Masuk bagenda. Amin pe kari mungkin la tertukur kita nakan, la tertukur kita kadaita pe pagi. Ingat perjalanan bangsa Israel menuju tanah Kanaan, manna diturunkan Tuhan. Solusi terakhir untuk kita, seandainya pun negara ini membuat kita morat-marit, tidak punya apa-apa, semua serba susah, tapi Tuhan punya cara untuk menghidupi kita. Percaya kam? Amin nindu bage ia. Negeri, lang dandu momon, ya, gualah bagi ini, cara akalta si pake. Adi bage dang naring, aku momon das ndukin, erbinaga tiga, mulai perlengkapan bayi ras kursus ku remaja. Ari Rabu e kenca bas PJ, banci untuk kolektif la, lako. Gua mbane. Ela kita berserah naring man Tuhan. Harus berserah man Tuhan ning kalak e, yo, kanggo kelewat rohani ka ada. Kadaina pe lo lit ning kalak e ka. Berani kita, mampu kita dihina karena tetap berharap sama Tuhan? Marilah. Pekusur-kusur bas ukurta. Apakah kita menyambut Yesus sebagai Raja saat memenuhi keinginan kita, seperti yang banyak di Yerusalem? Atau kita menyembahnya sebagai Raja yang kudus dan adil, bahkan saat tidak kita mengerti jalannya? Sada lebe perenungan. Ningku ndai bas mengakhiri khotbah enda. Berani nge kita ngaloken Yesus e tidak saja hanya ketika diberkati, tetapi kita tidak mengerti jalannya. Tetap Kau, Tuhan, Raja di hatiku. Kita tidak berbuat dosa. Lang dahndu kalak ndai, si korupsi ndai. Ben belalana hartana, ja pe rumahna dahndu. Duna lanai akan sor medem rumah, pe anggo penjara. Malo kam maju, erkadaindu bage. Men kai, ya kan? Sitik gia ternikmati kita bersama Yesus, tetap haleluya. Enggo bicara kak diluluken gia kam gelalak bas enti si kegen, segi dungna niraka temanta, lang neraka pe lo dalih bicara ku je Yesus e, aku kupilih ku neraka. Aku enggo neraka gundari Yesus e, mari aku pe ras ningku kang mis kai. Nina saja bage enggo mis adem neraka. Bage kita meyakini Yesus melengkapi semua apa yang kita butuhkan. Nah, maka sipedoaken, ya. Ketika kita masuk dalam jalan salib, ya, marilah aminkan itu menjadi titik balik dari hidup kita secara dunia dan konsep penerimaan kita atas Tuhan itu secara sorgawi. Langa adi secara dunia lalap kam ngaloken Tuhan e, sirang me kita pagi, bagelah sirang la kuteh tah kam pagi arah kiri, aku arah kaus la kuteh. Tapi aku kuaminken, aku pasti iselamatken Tuhan. Sebab bage nina bas pelajaran katekisasi. Kerjakenlah nina bas Filipi. Kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar akan Aku. E maka sikerjaken. Gelah tiket e pagi dah nunggu ndai dah kam pembayaran melalui kartu bue kal kam. Tah kartu kai deh pembayaran. QRIS kai segala macam. Kuangka pe lang. Dah kam nang mate me kira kue lolit nari kuangka kai pe. Tapi tek aku dalam Tuhan, aku tetap akan dipelihara dengan baik. Lang belalasa kal si man kebiarenken bas zaman enda. Tapi bersama Tuhan kita, si empuna kerina segala si bawah kolong langit enda ras si langit, em kap ndu bapana. Kita anak-anakna. Enggo anakndu pe iberendu kerina sakai pemindonna. Engkap maka gundari enda dahndu, la kuteh ya, puji Tuhan kal adi la lit bage bas gereja enda, lang dah kam. Aku sundari lesek kal ukurku ngenenca. Sakai, ngajar kami katekisasi, sitiklah gia kerasa pengajarna engko ngadu man bapana. Tengok ka, ibakin bagadah pertua naka. Enggo dahndu guru sekolah pe lit ngaduken orang tua. Adi nai kami, kami ningku e me kin, ya, basa kami anak-anak lah. Lit si negor sa anak te darat dah kam guna kiniulin, berterima kasih kal orang tua e. Bujur kal nak, akapndu pe serikat anakndu ras anak. Gundari ula kal cubaken. Cukup aku saja ngajarken anakku, erkaiken jeni. Harusnya bage dalam keluarga Kristus kita tidak seperti itu harusnya. Tapi gereja kita membiarkan itu terjadi. Jadi i sekolah la lit, PMP la lit, Pancasila, moral la lit. Jadi kita pelajari harusnya gereja. Tapi gereja pe luput memberikan pelajaran itu. Ingatlah bahwa Raja yang kita sembah adalah Raja yang mendengar seruan umat-Nya di tengah penderitaan kita. Ia tidak diam, Ia menjawab, mungkin bukan dengan mujizat yang kita mau, tetapi dengan kehadiran-Nya yang cukup. Ertina, amin pe langa jawabna gundari, tapi teklah kam bahwa Tuhan bukan tidak peduli dengan kita, tapi Dia mau apa yang akan keluar dari kita sebagai anak-Nya itu akan menjadi berkat bagi orang lain. E maka adi ula kal sempat erkiteken, ya, senta kurang, la lit man berenkenta man teman, la kita banci nampati ninta, keliru kal. Keliru kal. Nggak apa-apa. Dalam keterpurukan kita pun kita harus menjadi berkat bagi orang. Karena kita inilah garam dunia, terang dunia. I bas kam langa supe pe nindu pang denga ka berbagi ras kalak si deban, itu baru benar berbagi. Langa adi bas erula-ula nge kam, kai pe bas ndu lit, ya, itu memang benar juga berbagi, tapi marilah renungkan baik-baik. E maka mari sambut Raja kita dengan iman yang sejati. Ya, seperti murid-murid yang meminjamkan keledai mereka, Tuhan memerlukannya. Apakah yang bisa kita bagi kepada Raja kita? Kai dage banci sibagi man Raja si peringati kita bas wari enda? Waktundu, pemikirenndu, senndu, dirindu. Tak nina pe Rasul Paulus, "Persembahkanlah dirimu menjadi persembahan yang hidup di dalam Tuhan." Bagi katangku ndai, adi bage dagena minggu si reh, mangko kita banci ersikap i rumah nari guna ngalo-ngalo Raja. Sebab enda gereja lambang kehadiran Raja itu di dunia. Lambang kehadiran Dibata i dunia. Mulih kita jenda nari, dah kalak nge kehadiran Dibata baba damai sejahtera nandangi kerina. Lah kari mulih kita bas gereja nari, jumpa kita darat ras temanta, mis ka nge sikiling jelma ndai. Bahasa Karo si kataken ai. Seperti orang banyak yang bersorak, "Diberkatilah Dia yang datang." Namun sorak kita bukan sorak sementara, tapi sorak untuk selamanya ketika kita hidup. Sorak selamanya. Jadi ndai hanya di gerbang Jerusalem, enda idilo kita bersorak untuk selamanya, untuk kemuliaan Tuhan kita. Biarlah kita semakin dikecilkan, nina Johanes, tapi Tuhan semakin dipermuliakan. Ula kal sempat, "Aku min je ipermuliaken," tindu curindu kemuliaan Tuhan, jangan. Nah, maka terakhir jenda katakenna bahwa Raja ntah enggo reh, Ia reh alu dem kerendahan hati. Ia reh guna mate gelah kita selamat. Ia reh sebagai raja di atas segala raja. Ise denga dage atendu bandu raja bas dirindu selain Yesus e? Ai penungkunen terakhir sekaligus nutup khotbahta bas sore enda. Adi kurang pagi akapndu, tenahken aku sekali nari. Jadi bage me ia senina ras turang bas kekelengen Tuhan, ya, aku pe terbatas kal nge pemetehku, bahkan labo lit bandingenna i ja pe kari bandu me kin, tapi setidakna kai si kukataken i bas sermon kami klasis, labo banci seri bahasanta kerina ku sublima runggun. Tapi teh Tuhan kai kebutuhenndu bas runggun enda, eteh Tuhan kai kebutuhenna bas runggun Pamulang, eteh Tuhan kai kebutuhenna bas runggun Tangerang, bage pe eteh Tuhan kai keperlunna bas runggun Tugu. E me enda si isehken kami. Menurut pergumulen kami, i bas piga-piga wari seh ningku ndai maka enggo sempat jadi nibingku berngi. Aku lit kin perbage nina, banci kari erkhotbah aku tempa bas aku tunduh e, kai si kubelasken ateku bage. Jadi, enda me ia si enggo sehken ku jenda. Lebih asa si lanai terpegedang aku, la suruh Kesah Si Badia pegedang nina. Sa pegedang pe karena ndaken munduk kam gereja, laus kam keri kerina aku nari si sada. Jadi jenda ka apa, ya. Jadi, bage me ia senina ras turang, bas kurang lebihna Kesah Si Badia si nampati kam kerina, terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ipeseh kami, amin pe labo kami beluh, erbanca ratur kal kerina, seh maka pengangkan perpulungenndu tuhu-tuhu banci mbages, tapi tek kami KesahNdu si Badia, si pepanken kataNdu man kami, seh maka banci lit gunana kami reh ngelai tengah-tengah perpulungen enda. Enda pengarapen kami, endesken kami kerinana ku bas teruh kuasaNdu, reh kami ertoto bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin.